Apni khan jani na thakibo pare, najani na thakibo pare, hoile bi apni khan ke bi moi etu laga bi update di dibo. To etia to gari to khuli dise, to moi la family members te join kuri dia manu ke bi bisi bisi thank you. Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu ke good morning, aru sob manu, I hope moi la family members khan bhal hoi na thakibo koina biswas ase. To aji moi aru video start kuri ase, aru moi Jalukie te stay kurina bhal pra gumai ase, bhal pra khai ase, enia kurina etia move kuribole ase. To moi bi Peren te jabole ase. To moi bi ekta duta soto moto moi bi share kuribo. To moi aji ene ekta normal vlog ke hobo. To mane yate pra moi move kurise, move kurina ghor te puncha piche te moikhan agitation jala, moi bi opinion moi la ekta duita hoile moi bi share kuri na enia kurina jabo. To yate duijun etia move kuri ase. To tai bi ekta duita kotha ki share kurile mon ase, tai ke bi share kurile dibo. To ekta duita apni bi kotha share kuri sabi. Chalo, thank you. Apni bi ghor te ahina aram kurise, nikon etia. Aro ulai ase. Good morning, sob manu ke good morning. Ki share kuribo, ki kobo, eku etia idea bi nai. Ketia khulibo, ketia jabo, na. Aro etia gari bon khan bi ketia khulibo, etu bi thik najani na ase. To continue, continue jabole ase na, na enika rest kuri, continue jabo na, na najabo na, ki ase, ki nai, najane. Etia tak to hoile. To town te jabo, town te jai kena manu khan ke khobor, leader khan ke huda hudi kuribo, etu piche apni khan ke aro etu ase, utu ase koina kobo lagibo, nohole etia tak eku idea nai kobole. Najana hoise. Hoile bi ami khan bi bishi sob manu bi mon di kena, enika rally kurise, duty kuri kena, enika ahate, hairan bi hairan hoise. Hoile bi ami khan la kam ase, ami khan la sister, ami khan la didi, ami khan la ama ke enika morai dia to hoile to ami khan bi mon bikhai kena, mon bishi gussa hoi kena enika shuru te pura he enika kuri kuri na aha to hoile, etia tak bi kuri na ahi ase hoile bi, pura hoile bi enika sai dile bishi bhal thakise hoile bi, sai ase na ki kuri ase ki kura nai, etu etia tak to eku najane. Etu hua pura he etia leader khan pura janibo ki ase ki nai. To ami khan to kiman ki koi thakibo, upai nai. To thik ase, public khan bi apni khan comment te ki ki ase ki nai koi dibi. To etu ase to sadi khan. To yate tai bi ekta duita hoile bi tai la opinion hoile bi enika share kuri dise. Moi bi to etu ase. To kinika hoi na jabole ase, age te kinika hobole ase. To apni khan kunba news sa khan to sob manu bi update pai jabo. To 15 days koi na ase. To 15 days te to etu kinika hoi na jabole ase, kinika hoi ase. Nohole bi etu amuk khan etia truck ban kuri na thaka to etu tai khan driver khan bishi dukh pai na thaki ase. Moi specially moi kali porsu moi boundary te moi khan Nagaland aru Manipur la boundary te jana huda hudi kuri na enia hua to tai khan bishi dukh pa ase koina kunba la to enia bi pa khobor paise, moi hudise hoile bi moi etu la to kile moi video upload kura nai koile to moi khan tate phale la SP bi aina thakise enia kurna enia khan to video to etia to ene nakuribi kile mane moikhan center tak punchise koile to dikdar hobo enia bi enia koa karne moi upload kuri dia nai. Hoile bi sabo age te jana to ki hobo ki nohobo to moikhan pra bi next te hoile ki eta khan ke modot kuribo parise koile to moikhan bi enia kosis kurile kuribo. To etu ase, to thik ase, to piche te aru age phale ki hoi na jabole ase aru next step ki ase, to etu khan moikhan bi update paise koile moikhan bi truly moikhan bi share kuri dibo. To etia to moi jun bi rasta te on the way te ja ase, to piche te log kuri ase de. To etia moi parking jaga punchibole hoise, osor hoise. To gari ase na nai, etu to kobo napare. Current jabole na. To jana hudi sabo, hudi na thakise koile to move kuri lobo, to nohole piche te olop deri hoi jabo. To sai thakibi, moi update di thakibo. To tate sati la dukan te bi aru ekbar gusibo enia kuri na ulai jabo moi bi na. Bishi to bishi ase, sumo khan to bishi ase, hoile bi train jabole la to thakibo na nai to kobo napare. Aru sabi na, time bi, light, etia to 7, 8 hobole hua ase, to bishi heat mari ase gorom na matha te. Ekta ching, ching, ching hua ase. To, piche te aru dikhabo de, rasta te, rasta la journey dikhabo, train te jala na. To, so guys, to moi etia gari te bohi ase, move kuri ase, etia to ghor jabo karne. To, etia ase to, on the way te apni khan ke bi view dikhai thakibo, bhal bhal jaga khan, rasta la kinika ase, kinika condition ase. Kuntu jaga te bishi bia hoi na thaki ase, etu khan bi apni khan ke bi dikhai dibo, aji video la through te pra. zia pi bam nei le sui maning de lam. Nang da kisang la le sui maning de lam. Nang ze pe mi hung kisang le yes di me ne le ilang. Zo hai ne ngi gai lu te ba te te gai lu nang ngai be. Ngau i le in pang pai ba gai lu nang tai ya i sap za. Ba heli i sang le zin pui zin pe ke zai da. To etia moi rent punchise. To eku bi nohoi na punchi jaise de. Sabi enika ase view tu. To thik ase. To ghor te puncha piche te aru log kuribo, ekta duita hoile bi moikhan bi share kuribo. To sai thakibi, skip nakuri na na. To video tu lamba bi hoina bi thakibo pare, kile mane moi rasta laga vlog loina ai thakise, rasta view khan bishi ekta, ki kobo, etia la time te tu ekta pata khan green green ase na, sabole bishi ekta unique ase de. Etu karne moi vlog loina ai thakise. To thik ase, to moi bi ghor te punchi lobo, punchi na aru video end kuribo, moi punchi na. To moi finally ghor te ai punchise, guys. To amoi kiman jon bi moi laga video sai thaki ase, to amoi khan to moikhan day 1 te pra moikhan day 7 tak te moikhan agitation nika kurna aha te kiman jon pra bi apni khan moi ke support kuri na amoi laga views, moi laga watching kuri dia manu khan ke bi besi besi hum thank you. Aru kiman jon bi aru moi laga channel te enia kuri na ahi na moi la family members te join kuri dia manu ke bi besi besi thank you. Apni khan ke bi Isor pra bi bless kuri dibi. Aru moi tu apni khan ke eku dibole tu nai, hoile bi apni khan ke nadikha phale pra Isor pra bi apni khan ke bi bless kuri dibi kona etu bi soto te pra share kuri di ase. Aru moi laga kiman jon bi moi laga etu truck driver khan, etu Manipur highway te truck chola khan, moi laga family members kuri na apni khan thaki ase. To apni khan ke bi ekta, apni khan jani na thakibo pare, najani na thakibo pare, hoile bi apni khan ke bi moi etu laga bi update di dibo. To etia tu gari tu khuli dise, to jabo pari jabo. To office khan, gari khan bi khulise, Manipur Highway 129 laga to khuli dise. To apni khan aji pra jabole pari jabo kona etu bi short te janai di ase. Aru woi, moikhan bi biswas kuri na thakibo, biswas kuri na rukhi thakibo. To moikhan enika kuri na agitation fight moikhan kuri na aha te, woi, ja kali enika moikhan laga leader khan meeting kurise, meeting kuri na media te bi, Hornbill te hoile bi, Global Window te hoile bi, NLTV te hoile bi, sa khan tu jani ja na thakibo. To within 15 days dina ase, to 15 days te moikhan result tu ki ulabo kona etu moikhan rukhi ase. To woi, government pra bi moikhan laga ama bi kobo pare, nohole baba bi kobo pare. To apni khan bi biswas kurina thakibo, to moikhan bi enika moikhan bi justice pabo koina. To aru lastly, bisi, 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 bisi thank you. To moikhan ke enika join up kurina, moikhan ke enika apni khan support kurina aha karne. To moikhan Naga bhai kokai, moikhan brother sister, apni khan ke bi bisi thank you kona janai di ase. To moikhan especially moikhan ja kali Dimapur te moikhan enika agitation program thaka te bi ahi dia manu ama khan kiman jon bi aise. Aru moikhan bhai kokai youth khan kiman jon bi aise. To apni khan ke bi bisi bisi thank you kona etu bi moi janai di ase. To thik ase, to aji laga journey, aji laga vlog te moi yate pra end kuribole ase. To moi enika kurina ghor te pra move out kurina, enia kurina Dimapur jaise, Dimapur pra wapas aina Jalukie te stay kurise. To enia kurina aru etia ghor te ai punchise. To aru moi ekta, moi Daniel khan, Daniel laga ghor family ke bi bisi bisi thank you. To apni khan pra bi moi ke enika homestay kuribole di na, moi bi bhal pra aram kurise, aram kuri na, aro ghor te bi ai pungchi loise. Etu karne bi apni khan la ghor family ke bi bishi thank you kona etu bi janai di ase. Aro wai, apni khan support kuri thakibi, Daniel ke bi, aro moi ke bi support kuribi, aro notun manu kiman jon bi moi laga channel te visit kurina ahi ase, to apni khan bi aro support kuri thakibi kona etu bi janai share kuri di ase. Aro oi, apni khan enika kurina, moi ke enika support kurina aise, to moikhan enika moikhan laga ama ekta karne moikhan enika fight kurina, moikhan pura agitation jaina ahate, apni khan kiman jon para bi moi ke enika support kurina aise. Etu nisna moi laga normal vlog hoile bi, moi laga normal lifestyle laga hoile bi, apni khan enika te bi moi ke bi morom dibi, apni khan la support lagi ase, etu moi humble request kuri di ase. To thik ase, to aji laga vlog karne moi yate end kuri ase. To video bhal lagise koile like kuribi, share kuribi, comments kuribi, aro notun manu ase koile to subscribe kuri tu napahoribi, subscribe kuri bell icon dabai dibi, to moi la lifestyle notification apni khan karne ai thakibo karne. Tetia karne sob manu ke bye bye, bye bye, bye bye. Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ, अब शोहरत पाली मैंने दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन।